يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المصلين. Ибн Ӏаббасах дийца хьадис да. Ибн Ӏаббас, Даьла раьза хилва цунна, цунна, цун даьна. Цу Ибн Ӏаббаса йоах: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما. Цхьан дийнахьа Даьла Элчан тӀехьашка вагӀар со, йоах, Ӏохайна. Хьайбат баьгӀаб-кх уж. Даьла Элчан со тӀехьашка Ӏохайна вагӀаш, аьлар сога, йоах: يا غلام, ва кӀаьнк, аьнна, Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда. إني أعلمك كلمات, аз дешаш Ӏомадергда хьона. То есть аз дешаш Ӏомадергда хьона, хьона тӀехьа накъадаргдолаш, хьона пайда бергболаш, АллахӀа гарга долаш дола дешаш. احفظ الله يحفظك. Лакха волча АллахӀ лоравелахь, цу АллахӀо лоравергва хьо тӀаккха. Лакха волча АллахӀ лоравелахь, цо Ӏооттадаь долаш дола доазошца, цо хьарам даь долаш дола доазошца дехьа ца воалаш, яхар да из. Нагахьа санна хьо цо лораде яхаш дола доазонаш хьо лорадеш хуле, цо тӀадехка паразаш хьо кхоачашдеш хуле, лакха волча АллахӀо лоравергва хьо, миччахьа хьо вале а. احفظ الله تجده تجاهك. Лакха волча АллахӀ лоравелахь, хьай оагӀорахьа коравоагӀаргва хьона из. Из фу яхар да? Лакха волча АллахӀо Ӏооттадаь долаш дола доазошта хьо дехьа ца воалаш, АллахӀах хьо кхераш хуле, тӀаккха лакха волча АллахӀ хьай оагӀорахьа коравоагӀаргва хьона, хьо миччахьа вале а, хьо кӀалвисача метташка. Хьа оагӀув хьалоацаш, хьо лоравеш воча хӀамах, фитнатах, ше мел долча хӀамаех АллахӀ коравоагӀаргва хьона, йоах. إذا سألت فاسأل الله. Нагахьа санна Ӏа дехе, лакха волча АллахӀагара мара ма дехалахь. Кхы цхьаннегара ма дехалахь. ХӀана аьлча цхьаккха саг хьашт вац хьона, АллахӀа дар санна низ болаш вац хьона цхьаъ. Е аьттув болаш вац хьона хьона хьадала. АллахӀага кхайкаш хургва хьо дехача хана. وإذا استعنت فاستعن بالله. Ӏа гӀо лахаш хуле, лакха волча АллахӀагара мара ма лахалахь гӀо. Цунга мара ма кхайкалахь. Я АллахӀ, орцагӀвалахь сона, оалаш хилалахь. Цунга хьай кӀалвисачул тӀехьагӀа. Цо мара дергдац хьона гӀо. ХӀана аьлча хӀара Даьла денна вай дешаш ламаз бисмиллагахь оал-кх вай: إياك نعبد وإياك نستعين, аьнна, вуриттаца. ХӀара ламазашка, парз ламазашка оалаш да вай из. Цун маӀан кхетадеш хила веза иман дилла волаш вола саг. Хьона мара Ӏибадат дац оаха, хьогара мара гӀо лахац оаха, ях Ӏа. ТӀаккха дӀаухо наха дуӀаш деш лийца йолаш йола хӀамаш, наха кхайкаш йола хӀамаш юкъера дӀайоалаш я цу юкъера. Цу Къуръан аято хьахайт вайна из. Сий долаш дола Къуръан. واعلم, хьона ховлда, йоах, أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء. Уммат гулденна дале, деррига уммат хьагулденна цхьан дийнахьа хьона гӀо де аьнна, цхьа дика хӀама де аьнна хьона из кийчденна дале, لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Хьона цо пайда бергбац хьона цу уммато, лакха волча АллахӀо яздаьча хӀамал совгӀа. ХӀана аьлча АллахӀо дӀаяздаьд хьона доагӀаргдолаш дола хӀама. Цул совгӀа дар хьона из де баьхкача дилургдац царна из, хьаяхар да из. ХӀана аьлча АллахӀо хьона яздаьр мара кхоачаргдац хьога. ولئن اجتمعوا, нагахьа санна уж вӀашагӀкхийтта бале, على أن يضروك بشيء, хьона цхьа во де аьнна, цхьа зе де аьнна, хьона тийшаболх бе аьнна. Уж хьона вӀашагӀкхийтта бале, لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. Цар хьона во дергдац хьона, цар зе дергдац хьона, цар Дала хьона тӀехьа яздаьчул совгӀа. رفعت الأقلام وجفت الصحف. Къоаламаш хьалаайдаьд хьона, шаккхаш докъадаьннад хьона, йоах Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда. Из фу яхар да? Лакха волча АллахӀа кхел уже чакхъяьннай хьона яхар да из. Цун предопределени чакхъяьннай хьона, хьона хургдолаш дола хӀама дӀаяздаь латташ да хьона, саца да хьона. ТӀаккха цу кхелах тешаш хила веза хӀара иман дилла волаш вола саг. ХӀана аьлча укх хьадисагахь вайна хьахайт Даьла Элчано, Даьлех салам-моаршал хилда, саг даим цӀена лакха волаш вола АллахӀага дог доахаш хила везаш хилар. Цунна мара низ боацаш хилар, хьа дийха долаш дола хӀама дала. Цунна мара аьттув боацаш хилар хьона из дала. Цунна мара низ ца кхоачаш хилар, цо из дӀаяздаь хилар хьона доагӀаргдолаш хӀама, цунах тийша хила веза из. Нагахьа санна цу хӀама, цу моча хӀамах тийша хуле, фитнатах лораваьнна хургва из. ХӀана аьлча наьха фитнат даьха да из, доккха да из, хала да из. Цунца цхьана шийна хьаденна долаш дола рузкъа кхоачам беш хургва иман дилла волаш вола саг. ХӀана аьлча тешаш ва из Даьлах. Иштта да иман дилла волаш вола сага хьал. Амма бакъда укх тӀехьарча заман чухь дуккха фитнаташ да иман дилла болаш болча наха хинна. Царех цаӀ да кераста наьха Ӏадаташ. Бусалба наха тахан шоай да мотташ уж, леладеш. ТӀаккха дукхагӀа долча хьалехьа бусалба нах ба яхачар из леладеш хилча, кераста нах, ширк деш болаш болча кераста нах, насара болаш бола, иудейш болаш бола, валлахӀи дин доацаш болча наха леладеш дола Ӏадат хьаийцачул тӀехьагӀа из Ӏаткъаш да бусалба наха. Иман дилла болаш бола нах тоам болаш бац цу моча нахага. ХӀана аьлча бусалба нах да тхо оал цар, ламаз ду цар, вайца хьаэтте пхи парз ламаз, марха кхоаб цар, Даьлага кхайк уж. Амма бакъда кераста наха Ӏадат леладу цар. Из леладе деза мотташ, или из шоай да мотташ. ХӀана аьлча кхетаде деза вай тахан кераста наьха Ӏадатех да Новый год яхаш праздник. ХӀаранена хов-кх из тахан вай мехка из мишта леладеш да, вай мехка из мишта, цунах теркам беш ба дукха болча наха. Маьждиге хьаухаш, шоай дезал баха-бахе, ишколашка, садашка, дий хьона, ёлка хьалхашка Ӏооттабей, совгӀаташ тела царна, подаркаш тела царна яхаш хӀамаш леладу. ТӀаккха цу берий дог хӀанз а, сознани хьахиннаяц цу берий. Ӏомалуш да из бер. Дине дайза дац цунна. Цунна куфри, ширки Ӏомадайта, цунга гӀолла дани. Мерза ду цунна из. ХӀана аьлча, Ӏа дӀабахийта болаш бола нах, из кӀалхара, дий хьона, из хӀама, ёлка Ӏооттаяри, уж совгӀаташ царна кийчдари, из деррига, дий хьона, царна мерза деш да, эрсий Ӏа дӀааьлча, глобализаци оал цох. То есть бусалба наха шоай дин дицлургдолаш хьадеш хӀама да из. Цудухьа цу берашка гӀолла дани хьаеш латташ я из куфри, ширки йолаш воспитани кераста наха. Вайна ха а ца ховш, вай из чувствовать ца деш. Цудухьа эггара чӀоагӀа лорабе безаш бар хьона доалахьа баь, хьона аманат даь, хьона тӀабахка болаш ба хьа дезал ба. Уж дезал тахан царна кераста наьха Ӏадаташ Ӏомаде мегаргдац Ӏа. ХӀана аьлча, уж кераста нах фу нах ба аьлча, лакха волаш вола АллахӀ Ӏийса пайхамар ва яхаш, из Даьла ва яхаш, валь-Ӏиязу биллахӀ. Или же Даьла воӀ ва яхаш, Ӏийса. Или же цу кхаьннех цаӀ ва из яхаш, салису саласа оал цох. Къуръан чу иштта денад из. Иштта дувцаш болаш бола нах ба уж. Цудухьа тахан ший дезал дӀабахийта бале уж болча, цар леладеш долаш дола Ӏадаташ леладе аьнна, царца цхьана дакъа лаьцар хул бусалба саг ва яхар. Цар дувцаш долаш дола ширки, куфри одобрять дар хул из. Оаш леладеш дола хӀама нийса хет сона яхар да из уже. Цудухьа фу йоах лакха волча АллахӀо царех, цу кераста нахах? ХӀана аьлча, АллахӀа новкъост летташ нах ма бий уж. Цу кераста наха йоах: «لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم». Керастал дар ха а керастал даьд йоах кераста наха. Цар аьннача хана Ӏийса пайхамар Даьла ва аьнна. Боккъала إن الله, геттара чӀоагӀа даьд цар из. Боккъала АллахӀ Марьям воӀ Ӏийса ва аьнна. ТӀаккха из цар аьлча, автоматически мушрикунаш ба, ширк даьд цар. ТӀаккха фу йоах хьажал: «وقال المسيح يا بني إسرائيل». Ӏийса пайхамара аьлар йоах бану Исраилашка, иудейш ба уж, царга аьннад цо из: «اعبدوا الله ربي وربكم». Лакха волча АллахӀа цхьаннена де Ӏибадат, са а шун Даьла волаш ва. Из хьахайташ да Ӏийса пайхамар Даьла воацаш. Со пайхамар ва йоах Ӏийса пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Лакха волча АллахӀага де Ӏибадат, цунга кхайка. «إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة». АллахӀаца цхьана новкъост тохаш вола саг Ӏибадат дергахь моллагӀа бе дац. Уж ширк деш болаш бола нах а царца участие яр, цар леладеш дола хӀама одобрять дар да из. Уж мушрикунаш ба уж. Из хӀама леладеш волаш вола саг Дала ялсмале хьарам яьй цунна йоах. То есть ширк леладеш волаш вола саг ва ер. Кераста нах ховш ба вайна, уж жожагӀате гӀоргболга, даим цӀенаш багабеш болга. Уж цу чура арабаргбоацилга, лакха волча АллахӀаца царна къахетам бергбоацилга. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа цхьаькха аятага йоах: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Аз гешт дергда йоах лакха волча АллахӀо деррига къиношта, ширкагара дӀа мел иккхар. Ширка гешт дергдац аз йоах. АллахӀо шийна лой гешт дергда дӀахо мел долаш дола къиношта. АллахӀ къахетаме ва. Амма бакъда ширк да гешт дергда, хӀана АллахӀа новкъост техав Ӏа уж. ЦаӀ ве везаш ва АллахӀ ва хьо из. Ваь вац Ӏа из цаӀ. ТӀаккха из хӀама леладеш болаш бола нах кераста нах ба, мулхьидунаш ба, цхьаккха дин доацаш бола нах. Мушрикунаш ба, Даьла новкъостий бетташ бола нах. Цар леладеш долаш дола Ӏадатах дӀахотта мегаргдац хьай берий хьаькъал. Цар дог дӀахотта мегаргдац. Из харц да. Фу йоах цар? Цар безаш моттиг мала, ялсмале хьарам яьй царна, йолаш яц царна ялсмале. Хургйолаш яц царна из. ومأواهم النار. Цар берзаш йола моттиг жожагӀате цӀи я хьона, йоах. Даим цӀена хургйолаш йола жожагӀате, валлахӀи дӀаяргйоацаш йола жожагӀате. ВаллахӀи соцаргдоацаш дола Ӏазап. Совдаьнна мара. Цу наха. ТӀаккха цу наха царна, дий хьона, мишта Ӏе ду ший берий дог дӀа? Е, дий хьона, да мишта воагӀаш, дий хьона, совгӀат дахьаш бера, Нового года подаркаш яхьа аз, берий дог хьаставоал со, аьнна. Бераш хьежа-хьежа даха, хӀанз кхы да чувоагӀаргва яхаш совгӀаташ дахьаш. والعياذ بالله. Иштта хила мегаргвац да. Ай, хӀана алац цу дас, гӀурбан Ӏийд долча хана, дий хьона, совгӀаташ лургда аз шоана. ГӀурбан Ӏийд долча хана бусалба наьха Ӏийд дӀахьокхаргда аз шуга. ХӀана алац цо? Алац, гӀурбан дӀа а баха, дий хьона, цхьа устагӀа бале, бежан дале, дакъа этта. Урс хьакха, из дулх дӀа-хьа дийкъа-дийкъа чувеш, даьланаш санна хет цунна, кхоачашдеш санна ший. Ай, бусалба наьха цӀай иштта хиннадац шоана. Бусалба наьха цӀай духхьал сакъердаш, АллахӀа шукр деш, АллахӀ хеставеш, цунна Ӏибадат деш, шоайла кхаъаш доахаш, поздравлять деш. تقبل الله оалаш, تقبل الله منا ومنكم оалаш. Иштта хиннад хьал. А ераш тахан с Новым годом яхаш бах. Аз даькъала вувц хьо, Дала дайтача керда шерца яхаш бах Ӏохайша. Мишта вувц аз? Кераста наьха праздникаца даькъала вувц воалл хьо из, والعياذ بالله. Из мишта хул? Иштта хул бусалба саг. Цудухьа царех лорабеш, цу кераста нахах лорабеш аят да. Царна тара ма хила яхаш. Лакха волча АллахӀо йоах из вайга. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, вай иман дилла дале, Даьлах кхераш дале, вайга еш йола обращени я ер, лакха волча АллахӀо. لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة. Оаш доттагӀий бе ма лу са а шоай моастагӀий болаш бола кераста нах, йоах. Царна шоай безам дӀахьокхаш, гучабоаккхаш царна. Царна безам гучабаккхар да, цар леладеш долча Ӏадаташкахьа, допустим, кераста саг вале, цунга сообщени яхийтай-кх Ӏа: «С Новым годом», аьнна. Просто. Всё, уже Ӏа леладеш дола куфр, ширк нийса хет сона яхар да из. Ӏа леладеш дола, дий хьона, бӀеха хӀамаш хоза хет сона, Ӏа леладеш дола чхьагӀар хоза хет сона, Ӏа хьахьокхаш дола зина хоза хет сона, хьа образ жизни дукха еза сона, аз поздравлять ву хьо цунца яхар да из уже. Бусалба саг иштта хила мегаргвац. ХӀана аьлча доттагӀий бе ма луц, йоах лакха волча АллахӀо. ХӀанз хьаховргда вайна сенна, йоах лакха волча АллахӀо. وقد كفروا بما جاءكم من الحق. Шуга хьадена долаш дола, бакъ долаш дола хӀама дий, Къуръан, сий долаш дола, лакха волча АллахӀа калам. Из харц даьд шоана цар, йоах, цунца керастал даьд цар. Даьла Элча вий, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Из бакъваь вац цар, харц ваьв цар, шоай жайнашкахь волаш а. ТӀаккха иззал харцо ювцаш болаш бола нах. Тахан хьабаьхка цар, дий хьона, хьаэтта, Курбан-байрам аьнна праздник праздновать деш, хьа праздник леладергдац цар. Уж кераста нах ба. Не, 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 оал цар, это не наш праздник, аьле. Иштта да цар хьал. Цудухьа вай валаъ-бараъ мичад тӀаккха по отношению к ним? Мичад вай, дий хьона, непричастность царца царна? ХӀана дац вай кераста нахах цӀена? Кераста наха из къинош хьадеш латтача хана, хӀана аьлча эггара чӀоагӀа Даьла эгӀазло ӀотӀаелхаш дола денош ма дий уж. Уж цар уж эггара зинагӀа леладеш, чхьагӀар леладеш, ширк деш, куфр деш, укх дунен тӀа мел долаш. Даже насара хьаийцачул тӀехьагӀа цар праздник тӀехьа дац из, языческий праздник да из. Тахан хьажачул тӀехьагӀа. Цудухьа метташка дакъа лоацаш бусалба саг ва яхар. Бусалба саг лоравала веза цу хана АллахӀага кхера кхераш, эгӀазло ӀотӀаелхар кхераш шийна. Я АллахӀ, лоравелахь со царех, са моастагӀах лоравелахь со, гаьна ваккхалахь со царех яхаш, дехаш хила веза иман дилла волаш вола саг цу хана. Шийна полезно долаш дола хӀама деш хила веза из. А обычно ший деношкахь вахача хана деш дола хӀама дий, болх хилба из, лакха волча АллахӀа деш дола Ӏибадат хилба из, Къуръан хьехар хилба из, дешар хилба из, моллагӀа долаш дола хӀама, шийна полезно долаш дола хӀама. ХӀана аьлча из бусалба саг хьакъастар да из царех, непричастный хилар царех. Как будто из хинна доацаш санна. Кераста нах бита беза уж шоай праздникашца царна. Уж совцаргбац, хӀана аьлча цхьа хӀама Ӏехеташ нах бац уж. ТӀаккха царца царна участие принимать дераш уж моргаш лоархӀаш ба дукха болча Ӏаламнаха. ХӀана аьлча дӀааьннад Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цу мочарга: «إذا لم تستحي فاصنع ما شئت». Хьайна эхь ца хете, хьай безам бар хьаделахь. МалагӀа иман дилла саг ва тӀаккха доазонаш лорадеш вар? МалагӀа бусалба саг ва из? Дала хьога хьарам ду йоах ер, керастал деш болаш бола нах ба йоах цар. Лакха волча АллахӀо. Уж керастал цар деш хилча, царца участие принимать хӀана ю Ӏа? Доазув Ӏа ма оттадаьд лакха волча АллахӀо, кераста наха тара ма хилалахь, доттагӀий ма луцалахь уж. والعياذ بالله. Бусалба сага тоам бац иштта хила. Цудухьа Даьла Элчано фу йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, уж кераста нах хьакъоастабеш. Даьла Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «من تشبه بقوم فهو منهم». Цхьан наха дӀатарван волаш вола саг царех лоархӀаргва из. Фу яхар да из? То есть наха леладеш долаш дола Ӏадаташ дий кераста наха. Уж Ӏадаташ хьона хоза хете, цар тӀабувхаш бола гӀирс тӀаювхаш хӀама я-кх из. Из хьона, из мо тӀаювхаш, уж санна походить де хьо воале. То есть такълид я из, подражать деш царна. Цар лекхаш йола ашараш Ӏа лекхе, или цар ашараш лекхача моттигашка дий хьона хьо ладувгӀаш вагӀе, хьарам хӀамагахьа царга бӀарг дӀахьежабеш, восхищаться деш хьо вагӀе, царна Ӏа поздравлять дой, цар праздникаш хьона хоза хете, цар телача тайпара Ӏа совгӀаташ теле яхар да из. Царех ва хьо, йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ХӀана аьлча, кхетаде деза, иман дилла болаш болча наха лакха волча АллахӀа ши цӀай мара деннадац, ши праздник деннад. Из малагӀдар да? Ӏийд аль-Адхьа да, Ӏийд аль-Фитр да. Кхы цул совгӀа дар дац. Цудухьа иман дилла волаш вола саг цӀена хила веза, Даьла, со цӀена ва кераста нахах. Ер са праздник дац, са дезал гӀоргбац цигача из праздновать деча моттигашка. Дешара уж дӀабоахаргболаш бале, садикера дӀабоахаргболаш бале. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа йоах: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Садикера дӀадаьккхадий хьа бер, Новый года хьадена дац аьнна. Или ишколера дӀадаьккхад хьа, допустим, яхаш хилча. Хьо АллахӀах кхераш хуле, АллахӀа дикагӀа шийна царна выход лургья хьона. АллахӀах кхерачо малагӀа ситуаци из кхаьчачул тӀехьагӀа выход лургья аз цунна, йоах. ПаргӀато ергья аз цунна. «ويرزقه من حيث لا يحتسب». ВаллахӀи, цунна ца моттача моттигашка рузкъа гучадоаккхаргда аз цу сага, йоах. ТӀаккха хӀана кхер вай? АллахӀах кхера дезаш деций вай? Нахах кхера йиш яц вай. Цудухьа Анаса дувц, Даьла Элчанах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Даьла Элча хьавенача хана Мадинате. Цу хана цига кӀалбаьха болаш бола Ӏарбий хиннаб даггара праздновать деш, праздникаш. Ши ди хиннад цар леладеш. Цу чухь ловзаргаш деш, сакъердаш. ТӀаккха Даьла Элчано аьннад: «Фу денош да шун ераш?» — аьнна. Мичара денош шун ераш, аьнна. Тхо жахӀил долча хана, тхо иман диллахь, тхо жахӀили долча хана, оаха къинош хьадеча хана, тхо язычникаш долча хана, оаха леладаь ши ди да ераш праздновать деш, тхона хоза хеташ. Иштта аьлча, Даьла Элчано йоах царга: «إن الله قد أبدلكم بها خيرا منهما». ХӀанзчул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀа хийцад шоана цу шин денца царна цул дикагӀа долаш дола ши ди. Ӏийд аль-Адхьа, йовм аль-Адхьа, йовм аль-Фитр. То есть марха дастара Ӏийд, гӀурбан Ӏийд. Цу чухь, из цу шин денах мара праздник дац шун, аьнна, Даьла Элчано хьааьннад. Из хьааьннача денца бусалба наха кхы хила йиш йолаш дац, кхы кхыдолаш дола праздник. МоллагӀа из дале а, кераста наха из мерза даь дале а, хила йиш йолаш дац из. Иман дилла болаш болча наха хила йиш йолаш дац, хӀана аьлча уж иман дилла ба Къуръанацеи суннатацеи. Иштта хила деза иман дилла волча сага хьал. Цудухьа уж совгӀаташ декъа мегаргдац шоана берашта, ма Ӏомаде уж бераш. Подаркашка ма Ӏомаде. Да, Новый год хьатӀадоагӀа яхаш, хьежа-хьежа бакъаш. ХӀанз са дас, дий хьона, сона совгӀат дахьаргда, сона машен яхьаргья. Цул кхерамегӀа да, дий хьона, берт ешаш хилча, гӀор-даде хьа а вена, бийсанна, дий хьона, сона совгӀат Ӏадала дӀагӀоргва из яхаш. Ёлка тӀара, дий хьона, Ӏодешаш цхьа хӀамаш да-кх цар. Пожеланеш оал цох эрсий Ӏадала аьлча. Из хилча бакъ хеташ. Бер Ӏомадеш латт иштта. ТӀаккха малагӀа доазув да вай, вай дезалашца царна АллахӀа царна лорадеш дар? АллахӀа вайга доазув лораде йоах, вай АллахӀаца доазув лорадац. ТӀаккха фу аьнна лораве веза хьо АллахӀа укх фитнатах? Тахан дуккха фитнаташ даьржа зама я ер. Укх дунен тӀа мел долаш дола фитнат долаш. Эггара кхерамегӀа да ширк долаш царех. Оал саго, дий хьона, къиноех лоралургва со, ширках тем более дергдар аз, аьнна. Ай, хьатӀадоагӀаш дола зунгат дий из, комнате хьачудоагӀача хана хац хьона из хьачудоагӀий из зунгат. Иззал чӀоагӀа тийха доагӀа из хьачу. Хьа ца хозаш, цо Ӏодетташ дола таташ, кулга таташ хезац хьона. Из мо доагӀа, йоах Даьла Элчано, хьа дега чу ширк хьачу. Хьо лоралуш веце цох. Лоравалар малагӀа да, сенца да? Ӏа дӀааьнна долаш дола لا إله إلا الله аьнна тӀа, كلمة التوحيد. Цо яхаш долаш дола хӀама, хьадехаш дола хӀама кхоачашдеш, АллахӀа Ӏооттадаь доазув дий ер, соцадеш цу тӀа. Варгвац цо укхунна дехьа. Сона из мел чӀоагӀа хоза хетий. ТӀаккха тахан наьха безам товш баьб цар шоашкахьа. До такой степени хӀанз нах, дий хьона, Новый год аьлча, Новый год праздновать ца деш мишта хул яхаш. والعياذ بالله, иштта хила мегаргвац. Цул вогӀа да, цул ийрча да хьал, дий хьона, уж подаркаш йохкаш багӀаш болча наьха хьал. Базарашка Ӏохайша. ХӀана аьлча цар из дехка-дехка, уж гирляндаши, уж ёлкаши, уж подаркаши, цар цох хьадаьккха рузкъа дий, шоай цхьа хӀама хьаде боахкаш ма бий уж. Даьлах кхелах уж тешаш баларе, лорабенна хургбар уж, кхера баларе АллахӀа. Цар чудаь, шоай дезал дуадаь долаш дола рузкъа да хьарам. Кхыметтел йоах салафу салихьаша. Цар кераста наха Ӏадат долча хана, цу кераста наха хьогара коч эца йоах, из коч тӀаеха шоай Ӏадата использовать е аьнна. Яъни, бӀеха хӀама дий цар деш дар. Къаракъ мелаш, зина деш, укх дунен тӀа мел долаш дола куфр деш, еррига хьона дунен тӀа хьа хьаькъал хьаллоаца доацаш дола къинош тӀа хӀама дий цар хьахьокхаш тахан. Телевизораш дӀачухьежа ма веза, гуш латташ да из хӀаране. Из деча метташка кхыметтел коч тӀа йохка мегаргьяц царга, йоах, хьарам да из царга йохкар. А тахан Ӏохайша багӀа подаркаш йохкаш. Иштта ряда хьал. Кегий нах багӀа, къона болаш, могаш болаш, мажа-мажа йолаш Ӏохайша, эхь хетац. Дохка-дохкаш багӀа Ӏохайша, гирляндаш, ёлкаш. Боккхий нах багӀа, кхалнах багӀа Ӏохайша. ТӀаккха малагӀа Даьла доазув да вай лорадер? Мишта лораде деза вай лакха волча АллахӀа, вай цу фитнатах лоралуш ца хилча? Я къаьгга дий хьона белгалдолаш дола фитнат ма дий из? Къаьгга долаш дола ширк ма дий цу кераста наха. Ширк хоза хеташ волаш вола саг. Из да чӀоагӀа кхераме. Цул кхерамегӀа да тхьовра ма аллара тара царна поздравлять дар. Кераста наха поздравить дергдац вай, Аллахь. Дергдац вай, бутаргба вай уж. Кераста нах гоама ба вайна. Бусалба саг мишта оал Ӏа тӀаккха дий хьона, Дала даькъала волва хьо керда шера царна. Из мишта хул? Лакха волча АллахӀа аьннад хьога из даькъала вувц аьнна, Даьла Элчано хьахьекхад хьога из, Даьлера салам-моаршал хилда. Иштта Новый год яхаш праздник хургда хьона, хьай бусалба воша даькъала вувцалахь яхаш. Даь дац. Даьла Элчангара из хьадена деце, дин хьаст ма бий Даьла Элчан суннат. Къуръан дин хьаст ба. Цигара из хьона доагӀаш деце, из хьадеце, значит, ер праздник дац. Са дац ер праздник. Кераста наьха да ер, лоравала веза со аьнна, юхавала веза иман дилла волаш вола саг. Цудухьа иман дилла болаш болча наьха хьалаш дувцаш, иман дилла нах хьакъасташ цо шин тайпара ма бий нах. Иман дилла нах а ба, бусалба нах яхараш ба. Е иман диллараш бий, Даьлах кхераш бараш ба, Даьла доазонаш лорадеш бараш ба ераш. Даьлах кхера кхераш. Амма бакъда бусалба хиннар из къинош чуверза хул бусалба саг. Фасикъ волаш хул бусалба саг. ХӀана аьлча, цхьацца долаш дола дегӀа чамаш дий хьона, шийна мерза даь долаш дола хӀамаш хьаэцаш. Иман дилла волаш вола саг хеставу лакха волча АллахӀа. Фу йоах лакха волча АллахӀа ший сийдолаш долча Къуръан чу? «والذين لا يشهدون الزور». Харц тешалаш дий, харц хӀамаш дий, хӀанз кераста наьха праздникаш да-кх. Царга хьежац из. Е батӀил долаш дола хӀама дувцача метташка вагӀац из Ӏохайна. Цар хӀама бакъдеш. «وإذا مروا باللغو مروا كراما». Уж мо моттигаш я, тахан дий хьона Даьла эгӀазло ӀотӀаелхаш латтача метташка. Цу юхе да тӀехвалаш хилча, тӀехвоал из йоах царга дӀахьажа воацаш. Уж бита-бите. ХӀана аьлча цар куфр да, цар ширках лоралуш ва со, шо цӀена ва аьле вода из дӀаводаш хилча. Не только ший, ший цӀагӀара нах лорабу цо. Иштта ва иман дилла волаш вола саг. Лакха волча АллахӀа хьабелгалваьв из. Цудухьа вай аьлар: «احفظ الله يحفظك». Лакха волча АллахӀа доазонаш лораделахь, АллахӀ лоравелахь яхар да, цо мел яхаш дола хӀама кхоачашдеш, цо ма де яхаш дола хӀама ӀотӀадуташ. ТӀаккха лакха волча АллахӀа лоравергва хьо цу моча фитнатах. Хьай оагӀорахьа коравоагӀаргва хьо лакха волча АллахӀа хьо лоравеш. МоллагӀча хьала тӀа хьо нийсвенначул тӀехьагӀа, хьона хӀама эшача хана хьона кхоачам беш, хьо Ӏалашвеш. Цудухьа лакха волча АллахӀа доазув лорадерах да саго деш долаш дола ламаз. Из ламаз даим цӀена лораде дезаш ва иман дилла волаш вола саг. ХӀана аьлча из цо лорадер, из показатель я уже из иман дилла саг хилар, Даьлах из кхераш хилар, цо Ӏооттадаь доазув дий, хана-ханахьа е ламаз делахь аьнна. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа йоах: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Боккъала иман дилла болаш болча наха парз даь из ламаз ший-ший хана чухь де дезаш оттадаьд аз, йоах лакха волча АллахӀа. ТӀехьа виса Ӏа из дой дий хьона, къоабалдергдоацаш из. Ламаз даьд аьнна дӀаязъергва хьо, цох маьл хургбац хьона. Цудухьа йоах лакха волча АллахӀа цхьаькха аятага: «حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين». «حافظوا على الصلوات». Ламазаш лораде йоах, парз даь лакха волча АллахӀа тӀадехка ламазаш да уж. Дерригаш а. То есть ший де дезача тайпара жамаӀатаца деш, аьттув бале, дӀаваха маьждиге. ДоагӀача тайпара хьаэцаш, АллахӀах кхераш волаш. «والصلاة الوسطى» йоах, къаьстта юкъера ламаз. Ӏаламнаха аьннад, малхбуза ламаз да цига дувцар аьнна. Тафсир деча Ӏаламнаха. ХӀана аьлча из малхбуза ламаз ха сиха йодаш ламаз да из. Цу сахьте йоах, хӀана аьлча цу юкъе дусар дац ши сахьат совгӀа ха мара. Из ха яьнначул тӀехьагӀа цун, азан даьчул тӀехьагӀа юсаш яр, маьждига ламаз ха яьлча. КӀезига дукха ха мара яц. Сиха дӀайода из ха. Цудухьа цун ха йолам дар, кӀезига йолам дар, лораде аьнна амар даьд лакха волча АллахӀа. Лакха волча АллахӀа дув биаб цу ламаза ханах, «والعصر» аьнна. Аз дув ма буъ малхбуза ламаза ханах аьнна. Из ламаз лораде дезарг хьахайташ да из. Цудухьа уж ламазаш лорадеш хилар да АллахӀа доазув лораде яхар. То есть АллахӀа яхар кхоачашдаьр ва нагахьа санна саг ламаз лорадеш вале. Иман дилла волча сага мара лоралургдац шоана из. ЛадувгӀаш хилалаш, вежарий. Иман диллача сага мара могаргдац ламаз ха лорае. ХӀана аьлча Даьлах кхера а кхераш, цо Ӏооттадаь доазув дехьавала ца вохьаш, Даьлах кхерар бахьан долаш да из. Ва иман дилла волаш вола саг. Иштта да цун хьал. Амма бакъда бусалба саг ва со яхар, фасикъ саг ва со яхар, къинош деш волаш вола саг, кераста наха цхьацца хӀамаш хоза хеташ волаш вола саг, цунна могаргдац ламаз лораде. Цун хьал мишта хул аьлча, ламаза ха яхе хул цун. Ханаш дӀаухийт цо. Иштта да цун хьал. Лораде дезаш долча хӀамаех хӀама да саго, дий хьона, ламаз эцар цӀено лелаяр Даьла духьа. ХӀана аьлча иман дилла волаш вола саг мара хилац цӀено лелаеш. Даьла Элчано фу йоах, Даьлера салам хилда цунна: «لا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن». Из ламаз эцар кара леладар дий, из ламаз ийдар лорадеш ма хилац хьона иман дилла волаш вола саг мара. «إلا مسلم» аьнна дац цу хьадисагахь, бусалба саг мара вац аьнна. Иман дилла волаш вола саг аьннад. Иман дилла волаш вола саг мара вац из ламаз кара леладар лорадеш. ХӀана аьлча Ӏа ламаз хьай хана-ханахь дой, хьай ламаз Ӏа кара леладой, лакха волаш вола АллахӀ лоравергва хьо кхыдолаш долча фитнатех. Адамех, жинех долаш долча фитнатех лоравергва хьо. ХӀана аьлча иман да хьоца. ЦӀаккха эшаргйоацача тоаба я хьоца лакха волаш вола АллахӀа хьона оттаяь, хьо лоравеш, хьона хьалхашка, хьона тӀехьашка, хьона уллув, аьтта оагӀорахьа, аьрда оагӀорахьа. Малейкаш да уж лакха волаш вола АллахӀа оттаяь. Иштта хьоца хургболаш бола бусалба вежарий ба хьа, иман дилла болаш хьо санна, хьо лоравергва цар фитнатех. Хьо харц йоацаш хьона насихьат дергда цар яхар да из. Иштта. Цудухьа Даьла доазонаш лорадер вий, из ва фитнатех лоралургвар. Лакха волаш вола АллахӀ лоравергва из. ХӀана аьлча АллахӀа Ӏооттадаь доазон дехьа ца воалаш сацав из. АллахӀа де яхаш дола хӀама де, цо де яхача кхаччалца доазон тӀа хьакхоачашдаьд цу саго. Иштта да цун хьал. Цудухьа аманат Ӏа дӀадиллачул тӀехьагӀа иман дилла волча сага из аманат кхоачашдеш хургва из, иман дилла волча сага. Амма бакъда фасикъ саг вий, тахан дукха ма бий, аманат ӀадиллачултӀа тӀехьа из хӀама кхоачаш ца деш. ХьавоагӀаргва со оал укх хана. Вай дӀавоал мичав хац, хьавагӀац. Цу хана дий хьона, е хӀама Ӏалашдергда аз хьона, е ахча хулийтаргда аз хьона оал. Дац ахча. Аьннача дош доацаш. Тахан бусалба нах ба яхаш бола нах бий вай мехка. Только вай мехка хьаийцачул тӀехьа чӀоагӀа даьржа латташ хӀама да из. Хийла из хӀама бахьанца дий хьона шоайла эгӀа эгӀаш нах. Дувнаш дувш нах. Ай, Дала тӀадиллад хьона аманат. Аманат лораде ше мел долча хӀаман. Хьа дезал аманат да хьона. Хьа дин аманат да хьона. Ӏа наха еш йола чӀоагӀо аманат да хьона. Эггара чӀоагӀа дар да динца долаш дола аманат. Дала хьона тӀадиллад из дин Ӏа леладергдолаш, Ӏа из Ӏооттадергдолаш из дин. لا إله إلا الله дӀааьннадий Ӏа? АллахӀ воацар кхы Даьла вац шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш. ТӀаккха АллахӀа де дезаш дола Ӏибадат, АллахӀа Ӏибадат дар да-кх АллахӀа оттадаь доазонаш лорадар. Хьо мушрикунашта дий хьона цар леладеш долаш дола хӀама леладеш хилча, из чӀоагӀа Ӏаткъаш да из бусалба сага. Иман дилла волча сага хьакъаст цунах. Иман дилла волча сага аманат дий шийна лакха волча АллахӀа тӀадилла, эггара хьалха долаш дола аманат ма дий из бусалба сагаца хила дезаш дола, иман дилла волча сагаца. Из лораду цо. Дехьавалац из цунна. Дин дий лораду цо ший. Ширках а, нифакъалах а, фискъалах а. Фискъал яхар къинош хьадар да, вежарий. Цудухьа «والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون» аьнна, хестабаьб уж. Уж ба уж, иман дилла болаш бола нах. Шоашта тӀадехка долаш дола аманаташ, динца дар дале, дунен хӀаман дар дале, шоай цӀагӀара дезалца дале, из лорадеш бараш ба уж. Шоай яь йолча чӀоагӀонаш лораю цар. АллахӀа чӀоагӀо яьй Ӏа, из لا إله إلا الله дӀааларца. Е дин лорадергма аз, е дин дӀаоттадергма аз, е дин леладарца цхьана, Ӏа сона къахетам барца цхьана ялсмалах хьожаргва со аьнна чӀоагӀо яьй цу саго. Амма бакъда, иман дилла волча саго мара дӀаяхьа яц. КӀезига бараш мара бац из чӀоагӀо дӀахьош. КӀезига бараш мара бац даькъала хургбараш. Царна кийчъяьй из даим цӀена дӀаергйоацаш йола ялсмале, лакха волча АллахӀа. Кийчъяь яц, ший безам барра хьадеш. Ший безам барра дий хьона, шийна тоам хетар дий хьона, хьалеладеш волча сага. Даьла доазонах кхераш вар вий, цунна кийчъяьй из лакха волча АллахӀа. Цудухьа эггара чӀоагӀа дий хьона лораде дезаш долча хӀамаех хӀама да аьннад Ӏаламнаха, къаьстта фитнаташ йолаш йолча заман чухь дегӀа маьженаш. Кегийча наха вар еш уж, боккхий бараш ма уже дукха хӀама бӀаргадайна. Шоай Даьла кхеле дӀабеза-безарг ха а ховш, цӀена АллахӀа Ӏибадат де гӀерташ ма бий боккхий бараш. Амма бакъда зӀамига бараш шоаш массахана бахаргба мотт царна. Даим цӀена къона долаш хургда тхо, могаш-маьрша долаш хургда тхо, хургдар из ламаз де, марха кхаба яхаш. Уж уйлаш чуухийт уж шайтӀаш. Уж уйлаш чуессачул тӀехьагӀа царна иблисо ший де дезар хьаду царна, къинош хьадайт цар. ХӀана аьлча, шайтӀаш дий, адамех, жинех да шоана, вежарий. Из жинех дар-м Ӏа азкараш йийча лоралургва хьо, цох гаьна воалалургва хьо. Амма бакъда адамех дар хала да хьона, адамий шайтӀа. Цо дувцаш дола къамаьл да сихьр. Хьона меза ду цо ше дувцаш дола хӀама. Хоза хетийт хьона цо из. Ше леладеш дола бидӀат, ше леладеш дола керастал, ше леладеш дола ширк. ДӀа кераста наха тара ма ший лелаш образ жизни. Укхо ма леладой ер, аз а леладергда-кх ер, хоза да-кх ер, наха леладеш да-кх ер аьнна. Наха леладор яхаш дац шоана показатель, саго леладеш долаш динах. Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, хьадена дин дий, из да дин, сахьихь долаш. Дала яхаш дале, из дин да, иншааллахӀ. ДӀахо дин дац, цудухьа дегӀа маьженаш лорае еза. Къаьстта кагийча нахага да ер къамаьл. ХӀана аьлча, «ولا تقف ما ليس لك به علم». Хьай Ӏилма доацаш дола хӀама ма ала, йоах лакха волча АллахӀа. Хьайна ца ховш дола хӀама дий динагахь. Тахан мел хӀамаш да хьахозаш. ВаллахӀи, дий хьона, дин дувца аргӀаваьча бола нах тӀехьа, дий хьона, Ӏохайше, цу WhatsApp чу, Telegram чу, WhatsApp чу, физия, Instagram чу даггара дувцаш багӀа. Дувцаш латтар хул хьона шиӀитий хӀамаш, кераста наьха хӀамаш. والعياذ بالله. Цул кхерамегӀа да, дий хьона, Новый год праздновать де мегаргда аьнна яхаш дӀа-хьа дувцаш багӀаш. Уж мо цхьа рувайбидах ба-кх уж, харца ба-кх, дий хьона, наха, дий хьона, фатаваш телаш. ХӀама дозволять деш. ХӀана аьлча шубухӀаташ ма йий цу наха чутувсараш. «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьа бӀаргагор, хьа хазар, хьа дега дийза долаш дола хӀама деррига лакха волча АллахӀагара бехктокхаме хургда хьона из, йоах лакха волча АллахӀа. Хоаттаргдолаш да хьона шийга, лораделахь уж. Цудухьа кагийча нахага обращени, шоай дегаш товш ма де кераста нахага. Лораде шоай дегаш. Ӏа дог хьай лорадой, лакха волча АллахӀа лорадергда хьа из дог. Лерг хазар. Ма дувгӀа цар ашарашка ла. Къаьстта Даьла эгӀазло ӀотӀаелхаш латтача деношка. Новый год да яхаш, царца цхьа хьокхаш хӀама дац. Телефона чу, интернета чу, телевизора чу, радио чу. МоллагӀа метта хьо дӀахьежача, даже бусалба нах ба яхаш а, шоашта юкъе фитнат хьахьокхаш лел. ТӀаккха тахан зӀамсага хала да из, ший иман соцаде. БӀарг, лерг, хьахозаш латташ дола хӀамаш, гуш латташ дола хӀамаш, деррига зинагӀа да. БӀаргаца хьадеш латташ. Хьахозаш ашараш еррига шайтӀан зурма я из хьахозаш латташ. Из лораде хала да. Цудухьа лакха волча АллахӀага тайжа хьо вале, хьо Даьла доазонаш хьо лорадеш вале, иншааллахӀ, Дала лоравергва хьо. ХӀана аьлча, «ألا وإن في الجسد مضغة», йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цу дегӀа цхьа кусок я, йоах, дулх кусок я из. «إذا صلحت صلح الجسد كله». Из хьатоалу, йоах, деррига дегӀ тоадергда хьа цо, дог да из. Сага дог дий? Из хьатоадаларе, деррига дегӀ тоадергда хьа цо. Хьа леладеш дола Ӏибадат, хьа образ жизни лакха волча АллахӀа, Даьла Элчано яхача хӀаман тоам беш хургья, иншааллахӀ. «وإذا فسدت», из талхе, из галдоале, кераста наьха Ӏадаташ дукха дезаш, бӀеха хӀамаш хоза хеташ из дале, «فسد الجسد كله», деррига дегӀ талхаргда, йоах. Мурден талха хӀама енай хьона, из санна хьачухьайоагӀаш. Малейк, къахетама малейк тӀа гарга доагӀаргдац хьона тӀаккха. Вутаргва хьо лакха волча АллахӀа Ӏа хержа наькъаца цхьана. Цу наькъа тӀа дӀачӀоагӀвергва хьо, والعياذ بالله. Иштта хила мегаргвац. Цудухьа кагийча нахага дехар да са укх деношкахьа, шоай Даьлах кхераш дале, шоай бӀаргаш, шоай лергаш, шоай дог лораде цу моча фитнатах. ХӀана аьлча, кӀезига-кӀезига, эзи-эзи, из глобализаци йий цар, из бӀеха хӀама. Кагийча наха хьаузаш латт цар. Хийла тахан хьахозаш латташ да-кх, Даьлах тешаш вац, йоах цо. Е дий хьона кераста наха леладеш дола дин хоза хет, йоах сона, яхаш. Хьахозаш латташ да уж хӀамаш тахан. Кагийча наха, мехкараш. Сенна из, мичахьара дена да из? Да, еррига кераста наха дий хьона, хьона Ӏомадаь хӀама да-кх из, зӀамига волча хана. Ёлка дӀаахийта бераш да, садике ахийта бераш да. Садике ма ахийта яхар дац шоана, вежарий. Садике бахийта, школе бахийта, хӀана аьлча хьо вахача метте мотт, Ӏадаташ, образовани ца хилча харца да сага. Но цар уж праздникаш леладу ха йий цӀагӀа совцабе. ДӀаала берашка, ераш вай праздникаш дац шоана, вайна Дала дикагӀдараш деннад шоана, Даьла Элчан метта гӀолла дани. ГӀурбан Ӏийд долча хана де доккха цӀей, истолаш оттаде, совгӀаташ телаш. Из да бусалба наьха праздник. Иштта хила деза бусалба наьха воспитани. Иштта да. Цудухьа кагийча нахага йоах лакха волча АллахӀа: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». ДӀаала, йоах, иман дилла болаш болча маӀача нахага шоай бӀаргаш ӀотоӀабе. Ма хьежа хьарам хӀамашка. Из дац шоана кхалсага бӀарахьежа-хьежа дий хьона, дӀайодаш латтача кхалсага бӀарахьежа аьнна ӀотоӀабе. ӀотоӀабе телефонашка хьарам хӀама хьежаш волча хана, ӀотоӀабе, дӀадаккха из. Ма хьежа телевизора чу хьарам хӀамашка, хьокх шоана цар из. ӀотоӀабе из бӀарг, тӀаккха иман лорадергда хьа лакха волча АллахӀа. Иман дилла нах хьакъаста, уж ба уж бӀарг ӀотоӀабераш. «ويحفظوا فروجهم». Шоай Ӏовраташ лораде, йоах. Кагийча нахага йоах ер. ХӀана аьлча эггара чӀоагӀа цу фитната дий хьона соцалуш кагий нах ба, боккхий бараш ма. Укх хӀама бӀаргадайна, АллахӀага тоба даь, АллахӀа гешт долда царех. Иштта ба. «ذلك أزكى لهم». Из цӀенагӀа да царна, йоах, дикагӀа да царна из. «إن الله خبير بما يصنعون». Лакха волча АллахӀ-м ховш ва цар фу леладу. А ذنوب الخلوات яхаш понятие, хьо къайлаваьннача хана хьадеш дола къинош хьона, лакха волча АллахӀа мара хац уж. Хьай къайлаваьннав ма моттий хьона. Иблис дӀахо, давай хьаде яхаш. ЗӀамсаг ва из вувцар. Хьаьнаш фитнатах лорлац из. ТӀаккха фу хул? АллахӀа дӀаязда ма даьдий хьа, малейкаш ма дий тӀаккха хьа леладеш дола хӀамаш дӀаяздеш. ЦаӀ хьаду, шозза хьаду, шера ду, 15 шера ду, тӀаккха цу хӀаман тӀа дӀачӀоагӀа вале, цох Ӏадат хиле, дӀавода саг уже, из Ӏомаде. ХӀана аьлча телефонаш уж хьадеш тахан بوابة الشيطان я аьннад Ӏаламнаха, цо шайтӀан наӀар я аьнна, шайтӀан наӀарех цхьа наӀар я аьнна. Лораде шоай хьаькъал, лораде шоай дегӀ, лораде шоай Ӏовраташ, лораде шоай дог, лораде фитнатах. Тахан возможность я шоана, тахан ер дӀадувцаш нах ба шоана, лораде яхаш. ИншааллахӀ. Оаш кӀеззига дий хьона къахьеге шоай дегӀаца, шоай нафсаца. Лакха волча АллахӀа толам лургба шоана, кортадалар лургда шоана шун дегӀа тӀа. Совцалургда шо тӀаккха, кагий нах. Цудухьа лакха волча АллахӀа хестабу шоай Ӏовраташ лорадаь болаш бола нах а, фитнатах лорабенна болаш бола нах а. والحافظين فروجهم والحافظات. Уж ба уж, йоах, шоай Ӏовраташ лорадаь болаш бола маӀа нах а, кхалнах а. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Лакха волча АллахӀ дукха хьеха болаш бола, иман дилла болаш бола нах а ба, кхалнах а ба. ТӀаккха фу йоах лакха волча АллахӀа цар, лакха волча АллахӀа хьехавир цар лорадеш хилча, Даьла доазув ма дий из. Ӏоврат лорадар Даьла доазув да. Лораде аьннад из. Хьай иштта совгӀа кхы цхьаннахьа йиш йолаш вац хьо из леладе из Ӏоврат. Лорадеш ва хьо из, Дала яхача тайпара. Царна фу хургда йоах лакха волча АллахӀа: أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Дала йоккха йоал кийчъяьй царна йоах, къахетам кийчбаьб Аз царна йоах. ХӀана аьлча АллахӀа къахетам ца беча вай гӀоргдац шоана, вежарий, ялсмале дӀачу. Ма мотталаш, кхо бутт марха кхаьбаб аз. Хотя кхо бутт кхабар, цунгахь дий хьона разногласеш я дукхагӀа долча хьале. Достоверный хьадисаш дац цунгахь. Именно кхо бутт кхаба беза аьнна. Или же дий хьона Къуръан дийша аз баьккха маьл. О, аз дукха ламазаш даьд. Цунца цхьана Ӏеха ма лол хьо. Лакха волча АллахӀа къоабалдаь дӀа ца эца тарлу хьа из. АллахӀага хьо товжаш хуле, хьай веза волча Даьла, гешт делахь сона яхаш, фитнаташ долча хана. Дала ший къахетамца вохийтаргва хьо ялсмале. Вохийтаргвац Ӏа яь йола Ӏамалаш царна. Из яхар дац, Ӏамалаш ца еш Ӏе яхар дац из, иншааллахӀ. Ӏамалаш хьаер саго, из показатель я из иман дилла саг хилар, Даьлах тешаш хилар. Иштта хила веза иман дилла волаш вола саг. Цудухьа уж иман дилла нах хестабу лакха волча АллахӀа. Цо фу йоах лакха волча АллахӀа: قد أفلح المؤمنون. Иман дилла болаш бола нах ба йоах даькъала хиннараш, корта баьннараш. Уж ба йоах лакха волча АллахӀа даькъала хиннараш. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Уж фу нах ба аьлча, шоай ламазашкахьа кхераш латташ бола нах ба уж АллахӀа. Лакха волча АллахӀа духьал латташ шоаш ха ховш. والذين هم عن اللغو معرضون. Хьалъя аят да из тахан наха хадеш дар. Харцо царна бӀаргайчул тӀехьагӀа, батӀил долаш дола хӀама бӀаргадайча, ширк бӀаргадайча, кераста наьха Ӏадат бӀаргадайча, къа долаш дола хӀама бӀаргадайча, цох дӀабирзий дӀаболхараш ба уж. ВаллахӀи, из теркал ца деш. Цу хӀамо асар тӀехьа царна ца деш. Иштта ба уж йоах. والذين هم للزكاة فاعلون. Шоашта Дала тӀадилла долаш дола парз закат кхоачашдераш ба уж. Кхача дезача метташка дӀадохийташ закат. ДӀалуш. Лечкъа ца деш ахча. ДӀа къе валар ца кхераш. АллахӀа хьаденна дий ер сона, АллахӀа закат дӀале аьнна дий сога? ДӀалургда аз ер ха чакхъяьнначул тӀехьагӀа. ДӀа закат дӀадала ахча ха хьатӀайоагӀача хана дий хьона, цхьа хӀамаш ийца-ийца машенаш яле, ахча кхоачашдалар сона. Е закат дӀадала боарам хьаайна бац са, яхаш ца яхаш. Хьа леладеш дола киловзар лакха волча АллахӀа ховш да хьона. Лакха волча АллахӀа чакхдаьлийта дац хьона из бану Исраилашта тӀа. ХӀана аьлча цар дий хьона асхьабу сабт болаш ба-кх вайна тахан. Цар фу деш хиннад? ПӀаьраска дийнахьа Ӏочутувсаш хиннад цар из сеткашца хил. Хьа лакха волча АллахӀа цар говзал лелае боахк ераш. ХӀана аьлча царна суббота дий хьона цӀай даь ма хиннадий царна. Цар праздник долаш, цу дийнахьа дий хьона чӀара лаьцаш йолаш хиннабац уж. Воскресенье хьарадоагӀаш хиннад сеткаш. ТӀаккха дий хьона тайп-тайпара риваяташ доахк, цар фу деш хиннад аьлча, кхаь даькъа бекъ беннаб йоах нах. Цхьачар яхад, ай, насихьат де дезац царна, царга амар де дезац, хӀаьта дӀаэцаргдац цар, талха нах ба уж, тувлабенна нах ба уж. Вокхар кӀезига бараш мара бац уж, иман диллараш. Цар ма леладе, лакха волча АллахӀа дехке доахаргда шо, Ӏазап цу сахьте дайтаргда шоана. ХӀана аьлча цар умматашкахьа дий хьона Ӏазап сиха дайташ хиннад лакха волча АллахӀа. Е Даьла Элчан уммат мара дац, къе хьадаьчул тӀехьагӀа саго тӀехьа тотташ къематдийнга кхаччалца. Фу даьд царна лакха волча АллахӀа? Цхьарех мемалаш хьаяьй, шоллагӀчар хьакхарчаш хьаяьй. Иштта хьабаьб царех. ХӀана? Лакха волча АллахӀа доазон дехьа баьннаб уж. Дала ма де яхаш дола хӀамаш даьд цар, говзал лелаяьй цар. Иштта да шоана закатаца долаш дола хьал, цудухьа закат де иман дилла нах дӀалуш ба, шоай дала дезача тайпара. Из Дала Ӏооттадаь доазув долаш ма дар шоашта. ХӀана аьлча шоай хьинарца хьаденна доацилга хов из лакха волча АллахӀа. Къахетамца хьаденнад из хьона. Хьо наьсадаь хилар бахьан долаш, цхьацца бахьан хьога Ӏо ма дайта лакха волча АллахӀа. ХӀара вар Ӏовеча хана дий хьона предприниматель волаш, бизнесмен волаш мича ваьв лакха волча АллахӀа. Деша, язде ца ховш, кхыметтел йистхила тӀехьа ца ховш, велхар мара. Бер долча хана хьо. Цул тӀехьагӀа Ӏомавеннав хьо лакха волча АллахӀа, хьох фу хургья воккхачул тӀехьагӀа дӀаяздаь латташ да из. Эзарлехь е сигаленаш лаьттанаш хьакхаллехь. Иштта хила деза иман дилла волча сага Ӏакъидат. Цудухьа Ӏочакхвалаш йоах: «والذين هم لفروجهم حافظون». Шоай Ӏовраташ лорадаь бараш ба уж, лоралуш бараш. Кагий нах ба, иман дилла болаш ба кагий нах. Цар лораде деза из дукха долча хьале. Цудухьа Даьла Элчано фу аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда: «من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة». Даьла Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал хилда: «Сона ший шин мочхала юкъе болаш бола мотт бий хьал, е да лакхерий, кӀалхарий мочхал. Ший шин кога юкъе долаш дола Ӏоврат цо лорадо, йоах, нагахьа санна цо из лорадаь, цо гаранти хьалу, йоах, из лорадергда ший. Аз гаранти лу цунна, йоах, ялсмале обеспеченни цунна хилар». Кагийча нахага да из. Цудухьа эггара чӀоагӀа нах хӀалакбаь долаш дола хӀамаш да шоана сага Ӏоврат, цо лора ца даь долаш да. Мотт. Даим цӀена лебе безача, ца лебе безача, шийна ховр, ца ховр ца дувцаш, ший мотт лорабер саго. Къаьстта дий хьона укх заманашка, фитнат долча заманашка. ХӀара вар вац шоана дийша саг. Действительно, из дийша, аз Ӏомадаь дий хьона, из дӀаала ховш вола саг. Цунна мара дац, аргӀа яц цунна мара, из мара вац ахӀл дий хьона, дин дӀакхайкаде. Дагадеха-дехар дий хьона, цхьа ши хьадис дийшадар аьнна. Е дий хьона, дӀа телефон чу хьачукхессадар аьнна, из дац шоана дин. АхӀл волаш вола саг вий из дийша, уж знанеш йолаш. Цо кхайкаде деза из наха из дин. ХӀана аьлча цо нийса тахка-тахка, нийса долаш, Ӏаламнаха фу йоах ховш. ДӀаоал цо из нахага оалача хана. А ер е мискинг, укхун хӀама хац укхун. Ваха-ваха дий хьона, цхьа ши хӀама хьаийца дий хьона, нахага дӀадувц укхо. Цу меттаца дий хьона, ший тулгӀор совгӀа дий хьона, нах тулбаьб укхо. ХӀана аьлча ламаз, бисмилла хьона деша ца хой лар тӀа. Цо фу йоах хьона ца хой, дӀахо фу дувц воалл хьо? Кхы Ӏаламнах бувц, ер иштта ва, дӀавар иштта ва. Укхо из даьдар, дача вож даь, ай, дата наьха гӀалаташ, хьа хьайна да шортта гӀалаташ, малейк мичад хьо? Хьа дӀааьлча дий хьона. А, хьо царех ва мотт цо, хьачукхийттачарех ва хьо. Иштта да тахан вай долаш дола хьал. Цудухьа Даьла Элчано ши хӀама оаш лорадо, йоах. Аз гаранти лу шоана, ялсмале шоана йолаш хилар лакха волча АллахӀа шоана кийчъяь. Цудухьа лораде дезар дог да. Ӏаламнаха йоах, эггара чӀоагӀа дий хьона нах галбаьха долаш дола хӀама ши хӀама да, йоах. ШубухӀаташ да, шахӀаваташ да. ШубухӀаташ яхар да ийна долаш дола хӀамаш. Даьллахь, хьарам да хьо ер, хьанал да хьо ер, мишта да хьо ер, ца ховш дола хӀамаш. Или же дий хьона цхьацца рувайбида болаш бола нах. Или дий хьона дуӀату шарр. Харца бакъа нахага дий хьона нах тулбер дола хӀамаш дувцаш болаш бола, дийша нах ба яхачар дувцаш хӀамаш да, хьачутувсаш наха дегамашка. Ай, оал хӀанз, дийша нах ба яхаш ба-кх. Новый года дий хьона ёлка Ӏооттаяь дий хьона, гаьна ма йий из Ӏооттаяр дий хьона, бераш совгӀат ма дале, берий дог хьаста ма хьастадий цо. Из валлахӀи хьарам дац, мегаш да из. Дувцаш нах ба тахан, болаш ба уж нах. Ай, субхьаналлахӀ, тӀаккха наха шубухӀаташ ма йий Ӏочутувсараш. Ширк мерза да-кх Ӏа царна, да, кераста наха леладеш дола Ӏадаташ хоза хетийт-кх Ӏа царна. Из кхетадац, из хьадувцаш вахачо ший. Из хӀама да цаӀ шубухӀаташ, нах галбаьхар. ШоллагӀдар да шахӀаваташ. Цунца цхьана доагӀаш, хӀана аьлча дегӀа чамаш саго отменять даь дац уж. ХӀара дегӀ лакха волча АллахӀа дегӀа безамаш долаш, чамаш долаш кхеллад из. Цхьаволчун чӀоагӀа да уж, цхьаволчун кӀезига лоха да уж. Цхьавар дий хьона иблисо тувлаве хул, цхьавар дий хьона ший дегӀа лай хиле хул. Цу дегӀо яхар хьаде гӀерташ. Даим цӀена. Цудухьа ши хӀама лораде деза иман дилла болаш болча наха. ШубухӀаташи шахӀаваташи. ШубухӀатах лоралургвац цунна Ӏилма деце. Цудухьа Ӏилма долаш болча нахага хатта деза цо. Ший Ӏилма деце. Дувца ца дувцаш из. То есть шийна хьадийца шубухӀаташ дий, уж распространять деш ца лелаш, харца бакъа. Тахка-тахка, дий хьажа. Ший аьттув болаш вале, ший низ болаш вале, ший знанеш йолаш вале. ТӀаккха тоаде деза цо ший дин, ший дин цӀенде деза цо. ХӀана аьлча е зама фитнат долаш зама я ер. Хьо дӀахьежачул тӀехьагӀа дий хьона форд мисал фитнаташ долаш. ШахӀаваташ-м лорадар да саго дий хьона, Даьлах кхераш хул цхьавар. Вот из дий хьона шахӀаваташ лоралургда цо. Цудухьа лакха волча АллахӀа совцабу уж иман тӀа. ХӀана аьлча, уж лорабенначул тӀехьагӀа, цар доазув Ӏооттадаьча, сайцачул тӀехьагӀа. Цхьаькха дий хьона, Даьла Элчано дий хьона къудсий хьадисагахь доагӀаш къамаьл да. Къудсий хьадис яхар фу яхар да? Даьла Элчано лакха волча АллахӀа йоах яхаш долаш дола къамаьл да из. وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. ДӀа ма варгвац са лай сона гаргаварца, цо суннат йолча Ӏамал хьаеш дукха из марха кхабар, закат далар, суннат сагӀа далар. ДӀа варгвац из сона из дукха веза воллалца, йоах лакха волча АллахӀа. АллахӀа дукха веза волча фу хургда саг? كنت سمعه الذي يسمع به. Цунна ладувгӀар хургда со, йоах, цун хазар. То есть лорадергда аз цун лерг, яхар да из лакха волча АллахӀа. Цунна хьарам хӀамаш хьа ца хозийташ. ХӀана? Доазол лорадеш саг ва из. وبصره الذي يبصر به. Цун бӀарг хургба лакха волча АллахӀа лорабеш харцача хӀамаех. Иштта ويده التي يبطش بها. Цун кулг хургда лакха волча АллахӀа лорадеш, харцача хӀамага цо из кхувдергдоацаш, хьарам хӀамага кхувдергдоацаш. ورجله التي يمشي بها. Цун ког хургба, йоах, лакха волча АллахӀа лорабеш, харцача хӀамага цо из ловзаргбоацаш, хьарам хӀамага лелабергбоацаш. وإن سألني, сога цугара дехе цу саго, لأعطينه, даллане лургда ма аз цу сага, йоах. ХӀана аьлча из Даьла вали ва из. Лакха волча АллахӀа гарга ваха саг ва из, АллахӀ раьза веш. ولئن استعاذني, цо согара ше лоравар дехе, لأعيذنه, из лоравенна лора ма вергва аз, йоах. Цудухьа, вежарий, кхетаде деза вай, АллахӀа лора ца ваьр лоралургвоацарг. Цудухьа Даьла доазонаш лорадеш хилалаш, оаш Даьла доазонаш лорадой, ин ша АллахӀ, лакха волча АллахӀа лорадергда шо. Лакха волча АллахӀа ший доазонаш лорадечарех долда вай. Лакха волча АллахӀа вай къиношта гешт долда. Вай дезалашта дин Ӏомадайталда. Кегий нах лораболба цу фитнатах. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والوعظ والذكر الحكيم. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى، أما بعد. Бусалба вежарий, аз весет ду шуга, эггара хьалха сайга а, Ӏаса долаш долча сай дегӀага, цул тӀехьа шоашка а, шоана а. Даьлах кхерарца, АллахӀах кхера, цунах кхера хьакъ долча тайпара. Нагахьа санна шоаш Даьлах кхераш дале. Ин ша АллахӀ, Даьлах кхераш шо хуле, пайдаш дахьаргда шоана лакха волча АллахӀа. Шун дингахьа, шун вахаргахьа. Лакха волча АллахӀа йоах: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Нагахьа санна шо АллахӀах кхераш хуле, башхало лургья шоана хӀама къоастаде могаш. Хьарам дар, хьанал дар малагӀа да ховш, ширк дар, куфр дар малагӀа да ховш, иман дар малагӀа да ховш. Дала лургда шоана из. ХӀана аьлча шо кхераш долаш ма дар АллахӀах, е фитнаташ долаш йолча заман чухь. ويكفر عنكم سيئاتكم, шун къиношта гешт дергда лакха волча АллахӀа. ويغفر لكم, шоана гешт дергда, къахетам бергба шоана. والله ذو الفضل العظيم, АллахӀ йоккха камаьршал йолаш ва шоана. Къахетам бу шоана ший лаьшца. КӀезига долаш дола хӀама даьчул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀа доккха деш. Цхьаькха аятагахь йоах: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Тхьовра хьадаь аят дар-кх из. Даьлах кхера волаш вола саг моллагӀа ситуаци цунна хьаэттача тӀехьа Дала аравоаккхаргва из цигачара. Цунна хьал ца меттача метташкара. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Хьал ца меттача метташкара рузкъа гучадоаккхаргда из, йоах лакха волча АллахӀа. Цудухьа лакха волча АллахӀах кхерар да саг, дий хьона, иман дилла саг хилар. Цудухьа лакха волча АллахӀах кхералаш. عباد الله، صلوا على نبيكم المصطفى، كما قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واخذل من خذل الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أقول لكم قولي هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.